Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkuame ne namai ’ndi keu zie 10 tingkum kum 2024, sum mai tingchu gu kedeirei ’ngka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei rasam ’ndu railangbe tew ze North East Manipur State ge peting ketiebe gene zat kena ’ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuk ze bambe ze, tesi mak ze bambe kakge Congress Party leader Rahul Gandhi ne North East Manipur State ’ngkia chang gai dai lu ze, haimena ze ngau hedau gai kakdai de lei ze sa lei. Zai Manipur State chang gai lube changge Rahul Gandhi ne sa ze, Manipur State ge zat kena kakge mâ du tesi pat ra hangge nnum gai mak re lei ze kacheu de lei. Ground level gene pi gai dege improvement mâ du ga lei ze sa lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du du hezie kat kena ne hang leu se du pehî lupat kai lu ze North East Manipur State ’ngkia wangchang gai ra hangge du kiam gai zai chirumak ze Assam State ge hedui naibe ge kahereume menai Manipur State ge zat kena kakge keleu ze kebukbe gene kahereume ramme je ngau hedau gai de lei. Zai chirumak ze Rahul Gandhi ne sa ze aibe Assam State ge hedui naibe gene kahereube benai Manipur State ge zat kena kakge kakeleu zai kakebukbe gene kahereume ramme je Parliament, Sansad ge aibe sam ze sachu gai gu lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir Kathua kacheube bam ge nam sipaime ne Indiaram kedei gu sipaime gu gari ge attack tewbibe gene officer zai pelane mina hang mengeume sipaime penui keringbe je ga gai di zai mina hang mengeume kahezam de lei ze sa lei. Zai aibe Jammu and Kashmir ge keuna lungki ge nam sipaime ne attack tewbe ze lona sing ze chang de lei ze cheu zai Kulgam kacheube bam ge du chuna rei kechangbe du Indiaram kedei gu sipaime chige encounter tewbe ze saukeu mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kechangbe chige nam sipaime mina hang serukme penui keringbe je ’ngga gai da zai Indiaram kedei gu sipaime mina hangna penui keringbe je ’ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir ge nam sipaime menai Indiaram kedei gu sipaime kakge chunage pebâm kecham kechambe bam ge keleube ze saukeu mak che lamui re lei ze sa lei. Zai chirumak ze Rajouri kacheube bam ge du army camp ge nam sipaime ne attack tew de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge pebâm kecham kecham zai pe gu state kecham kechambe bam ge medical college 113 let ra hangge NMC, National Medical Commissionme bau ne permission ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe 113 medical college let rabe ze Uttar Pradesh state gene kilang lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh state ge 22 medical college let ku lei ze kacheu de lei. Zai MBBS gu seat ge du chunage 110 percent pei ra hangge du penui ne kamkeu gai de lei ze sa lei. West Bengal State Sandeshkhali case lam ge CBIme ne kemetat ze bambe lam ge Mamata gu government TMC partyme bau ne Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe ki Supreme Court ge petition kai gai ze bambe ze Supreme Courtme ne chibe lam ge sam heki mak ze lutuan di de lei ze kacheu de lei. Zai samrambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa ze keu kat riagumbe West Bengal State ge government tei ze bamme mâ du action lu makbe ziegene penui ne chunage CBI gu against ge petition kai gaime du ze peu mak ze lutuan di de lei ze sa lei. HCLTech gu chairman tew ze bamme pui Roshni kacheube pui du ze France kedei ge hengeutew ze ketuâ hî dilangbe Sarvotch Nagarik Samman, highest civilians honour ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Roshni kacheube pui ne sa ze aigumbe ketuâ hî hengeutew ze di kakesangbe peibe ze i ne apau rega de lei ze sa lei. Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren du ze EDme ne nîmpat tibe changge Jharkhand State du ze Champai Soren ne Chief Minister tew lu ze ’nsi ze bam de lei. Zai aibe Hemant Soren kacheube peu du ze Jharkhand State gu capital Ranchi High Court ne ’mpat pa kai ndibe chang chunage Jharkhand State gu Chief Minister tew dai lu ze Hemant Soren hereube bi ra hangge nnum gai dai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pechu ze Ranchi High Courtme bau ne ’mpat pa kai ndibe changge chuna EDme Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe ki Supreme Court hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Jharkhand State gu Bidhan Sabha ge du minister pelane hang 11me du ze teleu gai lu ze penui tabam ge tew ’nti peta tew ze teseu ze du tew gai de lei ze cheu ze chirumak ze chuna Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren gu floor test tewbe ge du pass ze tewpat de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 ndikeu hezie 1 gene hingde misongga ze helei gai ze hingde misongga ze tewcham gaibe ramme bam de lei. Zai chige Indiaram kedei ge ndikeu hezie 1 gene hingde kahechibe kai gaibe three criminal law lam ge ze chunage lu gai lak ze state kecham kechambe bam ge protest tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe Tamil Nadu ge du protest tew ze lamui zai chirumak ze Uttar Pradesh state ge du aibe lam ge protest tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Tamil Nadu ge aibe three criminal law gu lam ge protest tewbe zane aibe criminal law ze Indiaram kedei gu kodilangbe Hindi ruge runne pe zi ntak kaibe be ziegene protest te tew de lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedeime menai a Royal Thailand Armyme joint military tew ze bamme ze tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe hero lu ze hereitew heli ze joint military tewbe ze kepaîkeu zie 15 riak kechangbe tew gu lei ze sa lei. Mumbai ge tingsia zai tingrui nduâ ze bamme kakge kunta kak 6 lungki gene 300 mm heting ze rui de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Mumbai ge tingsia zai tingruibe ze saukeu mak ze rui nduâ ze bambe ziegene henei nime flight 50 de du cancel tew ndi de lei ze cheu ze gari tiebe train mengeu ze cancel tew de lei ze sa lei. Zai chuna Mumbai ge pebâm kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui nchi ze bambe ziegene school benai college du misongga ze pebâm ge lat mak ra hangge kamton di de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chuna pebâm kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui nduâ ze bambe kakge zai hedui naibe ge ze North East Assam State ze hereu langbe state de lei. Zai chuna Assam State ge district 28 ge hedui nai ze lamui lei ze cheu zai chuna rei kechangbe du hedui naibe gene mina pelane lak 23me hereu kesang ze lamui re lei ze sa lei. Zai chuna Assam State ge tingsia zai tingrui kanduabe gene mina 78me penui keringbe ngga chang de lei ze kacheu de lei. Anui haimena nting ra kanangbe zai chi ra kanangbe wangka kedaibe tingkum kum 2030 riak kechangbe ge kedeirei ge crore 70 riagumbe hedui hereu kesang ze zai hedui hereu ze meki sau ra hangge du nang dau dui lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 zai wangka kedaibe tingkum kum 2025 riak kechangbe ge kedeirei lungbe ge 50% riagumbe bam ge hedui ze hereu chu di gu de lei ze sa lei. Zai chunage kedeirei ge hedui hereu zai chirumak ze wangka kedaibe tingkum kum 2030 riak kechangbe ge crore 70 riagumbe hedui ne hereu rabe ze kedeirei ge hedui tingkai kaheleibe ziegene lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi chuna Russia kedei ge lamui de lei. Zai Russia kedei gu President du hedau gai lu ze Indiaram kedeime menai Russia kedeime kakge misongga ze teintua gai rabe ta ramme lam ge du heki dau dui lei ze cheu zai chirumak ze Indiaram kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi Russia kedei tatbe ze tingkum kum 5 chang dezaine tat kakedai de lei. Zai penai kahedaube ze tingkum kum 2 chang ne hedau kakedai de lei. Zai chuna aibe Russia kedei tatbe kakge misongga ze Indiaram kedei menai Russia kedeime kakge petâu dibe ramme zai petâu kanangbe ramme sam ge du hesam ze heki dau dui lei ze kacheu de lei. Namai ndikeu zie 10 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangpau lia gai bane aigene luai gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.